penonton ayah oi yo kasadonyo hai basua Bali onde di malam kini onde Tuhan oi di malam kini onde Tuhan oi mano penonton yo men dunia basua kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dun sanak sadonyo. Baso kita balik di Minang Bagurau Mendunia. Malam ko mungkin agak berubah tayangan, bantu tayangan di layar dun sanak sadonyo. Iko salah satu kita berusaha untuk meningkatkan dari penayangan kita. Nah, dun sana masih bersama Ambo Andra Yuan Tagi ada di Ambo di Siko. Terus kumbang. Nah, dan serpo beso tukang dendang kita ada teklis Siko. Patan teklis sama damam kini alhamdulillah lasa. Ada Mak Sanawi marape ste Masan. Aloha. Di mana Mak San tagak kue? Babuhai. Ba kok nampak babuhai deh. Bantu cek dun sana share balik supaya banyaknya dun sana ke halaman Facebook atau bagikan. Ambo sapo dulu Gadui hadir, Miko Adi Putram selamat malam, Maknai Padang, Firdaus Serang hadir, Putra Kelana selamat malam, Mak Katima Jindo selamat malam, Iwang Ami Jumandi selamat malam, Pekanbaru hadir selamat malam, Dwi Morandes, Imi Sarah selamat malam, Pontianak hadir, Muhammad Andre assalamualaikum, waalaikumsalam, Ardi Jombatu hadir, Pak Nas Sultanadi waalaikumsalam, Bekasi hadir, Erni Danida, udah Afriboy selamat malam, udah Zaini di Nizar selamat malam, Fitri Canego Malaysia hadir, Makati Majendo. Salam sakurang sanak pecandu Minang Bagurau Mendunia di masa Jebarado. Batam hadir siap Wang. Pak Nasutan hadir loh sana. Oke, hadir loh sana ke dia. Dari Malaysia. Edi Yasman dari Malaysia hadir Mak Sultan. Pak Ismail Katib assalamualaikum, waalaikumsalam. Bintaro Jakarta Selatan hadir kecep Baliolo. Getrina Trina Sungai yang hadir, semoga malam Bagurau Mendunia semakin digemari masyarakat. Indra Alex Jawa Tengah hadir. Apa kabar Tati Bani SY selamat malam, sehat-sehat di sana Sinan ya dia. Bungkulu hadir Sahri Ramadan Putra Kelana, malam Dajon Asro Maksan Teklis semoga sehat selalu amin. Amin. Pasar Minggu hadir kece Tati. Nah dun sana silahkan saja dun sana bantu share supaya banyaknya dan dun sana bisa request dendang malam ko. Dan bagi dun sana, nah kalau dun nampak sekitik banyaknya nah dun sana. Pak kok sakit malam kok aku dia baru 73 besoknya kok nanya 200 baru sudah makan malam. Baru sudah makan malam. Roni Pasbor Sandom Bukit Bule hadir selamat malam. Nah, bantu share sebanyaknya dan jangan lupa dun sana subscribe channel YouTube kita Minang Bagurau Mendunia sama itu. Nah, pengumumannya ada di sinan di layar dun sana saudara dun sana bisa lihat. Dan ada logo di sinan, logo Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat sama logo Taman Budaya Sumatera Barat. Itu karena beliau memberikan fasilitas sampai ke kami selama ko, itu bentuk terima kasih kami. Jadi kalau di sana ada produk yang ingin dipromosikan, disko bisa pula nak dia. Lah bisa tayang logonya running tag pun lah bisa di sini. Jadi di sana bisa celak di running tag kama badoncek kok disarahan. Kami itu nak dia. Betul. Lah bisa lo di sana itulah. Ya, untuk promosi. Nah, ya? Darlina Putra Bang Bani Rangsi Kumbang. Oh, payah nama. Bagumam Diati nancik sana atuh. Agus Naidi Guci Batam hadir, Tanjung Pinang hadir, Rajon Kecak Adal doang. Johnny Effendi Maninjau hadir, Edi Yasman Baburu Babi cek dia. Melwi Heldi selamat malam, Yondra Istri siap monitor dari Jakarta. Desmania assalamualaikum, waalaikumsalam, selamat malam dusan asadanya, selamat Bagurau kesadanya. Biduk diampe di Galombang. Kok nyembak nak? Ya. Minta Singalang lu buat linggundi cek John cek. Jadi Andre Kurniawan salam ambo dari Morolabuh Solok Selatan hadir. Bantu cek nyombak di share nih ombak. Andre Kurniawan bantu di share.
Milda, assalamualaikum, waalaikumsalam. Uni Evetrianis Evanya, assalamualaikum, Brebes hadir malam Uni, apa kabar Uni, sehat Uni ya. Salam untuk keluarga di sini, sukses terus. Muksin Buyung, Metro hadir, makat MBM semakin mantap, amin, mau kasih banyak. Nah, bantu Cie untuk di-share sadonya di sana biar yang lain. Kita 3 jam satu hari Jumat dari pukul 8 sampai pukul 11 malam. Kita 3 jam. Agak tepi petai kini dia sariawan kok menjadi lah dia. Oh, sariawan ada. Ada yang ngek lah, Mas. Apa kabar? Udah Ferdisen. Assalamualaikum dan waalaikumsalam. Salam dari Bogor ke sadonya sana MBM. Sampai malam udah Ferdisen. Salam untuk keluarga di Sinan. Salam untuk anak bujang. Anak udah Ferdisen gua gagah dia. Iya yang kita. Edi Pramduane Depok hadir sama malam Depok. Sehat-sehat yang di Depok. Sina sadonya jangan lupa dun sana malam ko dun sana bisa request. Denda-denda yang dun sana sukoi dan yang jaleh dun sana pun kalau ingin baniek badonce silakan atau mengirim bintang silakan saja. Nah, di sini nado di running tag kita ada sinan kamar rekeningnya silakan dun sana catat di sinan dan yang pasti kalau untuk konfirmasi bisa ke nomor WA tatayang puluh ke sinan. Ya. Mau kasih banyak untuk udah Ferdisen mengirim 100 bintang. Ardi Koto mantap keceknya. Dan kami memang agak terbatas kini dalam masalah mic ya di Kapatang kalau mic kok bisa banyak. Kini mungkin sedang mempelajari karena ada beberapa alat yang kita perbarui di sana. Ikut berkat di sana sadonyo. Roni Paspor, assalamualaikum sana. Minta lagu pelayaran cek sana cek beliau. Pelayaran dah. Yo, udah Johnny Effendi maik katurun. Roni Paspor. Oh ya, Uniwit Roni Paspor minta lagu pelayaran. Uniwit Triani Sevanya, alhamdulillah sehat John, semangat sadanya, amin. Uni, mau kasih banyak Uni. Hadir dari pesisir selatan sana, May you healthy, bantu cek di share Kutamarendo cek Dajon dari Evrita, Kutamarendo cek dia. Kutamarendo di share. Iya. Maika turun dia lah dia. Alah. Tadi rasoman cogok lah curang lah malahnya koyo. Urangnya. Admiral, assalamualaikum MBM, waalaikumsalam. Pekanbaru hadir minta lagu Ratuk Muaro Labuh sana. Ratuk Muaro Labuh dia. Jusnya Teater, aktor. Salam keluarga di kampung untuk Dasan Johnny Lis terima. Siapa? Oh adik kandung Masan kok. Oh, siapa panggilannya? John. Si John. Ari Parintang malam, tak lagu cek dah Desa Baru. Desa Baru. Udah free boy, udah Ferdinand, Roni Paspor sudah datang ke TKP Dajon Inyo Sadan Bukit Tinggi tuh. Oh, Sadan Bukit Tinggi Roni Paspor, singgahlah ke Padang Free boy, assalamualaikum Dajon sampai malam minta lagu cek Sungai Pua Manurun dari Bantar Gebang Bekasi, lagu untuk orang Bekasi dan IKM Kota Bekasi sekitarnya. Sungai Pua Manurun dia. Lah. Devri Roza sampai malam Edi Asman olah badendang lah kece. Olah badendang lah. Zulgani Semarang ada Dajon minta lagu Banda 10 ada Jon. Kok ndak nampak Cindun Dajon? Kok mencogok Cindun sampai malam Cindun. Di mana saja barado. Lah. Maaf terlambat setia. Dun sana bantu share sebanyak banyaknya kita sampai pukul 11 malam live di Facebook kok. Nah, banyak nah gaya dan nanjale dun sana untuk bagi dun sana nan ingin badonce silakan itu di running tag ada nomor rekeningnya dun sana bisa tonton di running kita kemudian untuk dun sana bani promo bisa puluk kini iklan lah bisa diputar Kirim logo saja kirim ke kami sabuan kok lah dan dun sana jangan lupa share sampai banyaknya dan jangan lupa subscribe channel YouTube kita di sana. Kini total dari follower kita untuk YouTube itu baru 1.700 sekian dan follower dari Minang Baguro Mendunia baru 21.000 sekian. Nah, dari sekian banyak orang masa nonton agak seketek kan itu. Di apa? Di sorak-sorakan orang tadi. Iya, sorak-sorakan tadi. Nah, teman-teman silakan saja. Ada yang pertama dia Baburu Babi Singgalang Lubuk Langgundi Palayaran lah pakai mic kadang
Anak orang Jawa, oi tambangan alaya, lalai. Nan singgalang latadang runtuh urang ai baban dia inggo jalan oi di manyo lakini nyo kini oi na napai labadi rusuh oi na tinggal dalam abadan oi bagumang larato den pulang Sultan Saidirang singgalang bangga ayam dia di halaman ai di imanyo lakini kini tangga pati ladape diulang nana bedo rajo janjian ai di manyo lakini kini Abidu aja pun lapan dayu aja pun oi sare bamu tanabu palo oi buah palo lako tuande mangko bala biha minta ampun sabab basa letuwo jomodo oi di mano lakini bamain ai di jalang la jauh jodake ba itu bahana samalam ko ai di manyo lakini kini bialam be asal ini sampai juo ai di manyo lakini kini oi bagura to badun sana oi di taman budaya malam ko oi di manyo lakini kini ani ombak abana lakini bakanda nan singgalang ala dimintanyo oi di baola kasinggalang iko
Ai kapatang ko nyi ombak abah janji ai datang pai manyilau ai di manyola kini barakalamu kami menanti denyi ombak rasain gurau janji nyi ombak rasain gurau. Ya jadi rasa orang rekaman wak rasa ngajan. Langundi itu lagi kandaknya ombak tuh mah. Yo lah dia giah kandaknya ombak singgalang gugak lagundi. Lah jauh mangkota raga. Kok dake indah ado janjinya tapati. Bila nyombak ke Taman Budaya nak Pak San. Kan berjanji patangko kaceknya ombak kasolo Allah patangko maha. Bilo kami ke Taman Budaya lelai ke menyilau Ci Indun lo joy tak ilis kan itu cerita. Ndak tiba-tiba kiranya ombak kau dah. Untung dalam apanya aja Don. Apa tadi? Awak alun nanyata dewa awak talambek tiba tadi Allah sebentar kok. Pelayaran lain, adik. Pelayaran bubur babi. Oke. Coba stay Don. Yo. Untuk dosana awak di seluruh dunia ndak masan. Yo. Lah lamo pulau wak dek taraga. Untung tuang lapeh taraga semalam ko. Bapasan kami di ujung ombak bilo maksudnya kita ke basu. Kanya. Banyak talang bagai talang indah selunak talang pintu pucuk dilembai dek limbu bunan marah kadang lapar karena ila tukang dirawatnya sedang maike ike cincin membantu amenya suasa aina jawa. Banyak malang babagai malang konyi ai indah samalang untung nangko nasib nan bak padi salibu awak tumbuh musim talampau rangki yang tinggi kadi cinto digapai rasa tak kemungkin lapu di dalam niat sajoi iya ya malang layang nan laharun tuha tabiang singgalang ai kasihnya darai badarai rata tangan kolah nan malang tiya wagantuang tagurajai koma iya ai nan jawa
Oi gajaya Diko dan aso rigo-rigo mandi katabe lah dan ba mandi bagus wa bungo rampai nangka pulang arila tinggi oe gajaya Jiko dan aso kabanan koni mati kete ala dan ba oi saeto kain la sadang oi sajang ka tanah balabi pande dan indah payah lai koni oi iyo iyo ini ya oi ai nan marapina monyo gunung ni nan malatui mangko baraso abu tasera juo mamulo hati kata singgung ni ombak memberi kato aro angin sarugo makiro nyoni oi one yo ini ya oi ya malang daun tarantang dan ketigo nan anjalaikan duang tugakan kok lai anjalai batu dapet ladenai katayokan iko anjalai tantang talang siala orang melantokan kok indah capo dalam rimbo nyi ombak nyi ombak marantak turun janjang ko nyi oi awak tatagun tantang pintu nan bangkalaikan duang tinggakan jiko lai bangkalai baju dapeklah awak sarayokan iko bangkalai kasih sayang sialah orang menyudahkan ko indah kita nan baduone iya lama langaya nan singgalang namanya gunung koma ai tabiang nyoba
puncaknya nandek kawan niat langsung dek awak sadang tabang kalai musim pabilo kasampainya iya ya malang layang tunya hagadang lah ya sabandanyo nyi labirah juga ladi dek kami rasa sabandanyo dek nyi ombak garah tiap hari biarlah wak tunggu je lah kalau katibo je nyi ombak Iko lagu berburu babi nan badan nang kami badu ai dia berburu babi ai badan nang kami badu lupa lapa ya dek balari nan mandape sisa muyu lupa lapa ya dek balari ai mandape sisa muyu baburu lah kita babu Batanang-tanang kandang dulu ke kita basalong dendang Batanang-tanang kandang dulu ai bagura basalong dendang ai nan kandang orang paburu kan dia lari kajare urang pandang lapaya dek baguru kan dia lari lah kajare urang baburu lah ka padang data dape kuola balang kaki lupa payah lo dek baka janedang mana pedaging yo samui kini lupa lupa ya de baka jalalai mana pedaging yo samui kini ai baburu orang pitala di menjalang pukadu nan baburu orang pitala di menjalang pukadu indah mendape indah mola satu bakal jalan jadi juru indah mendape indah mala satu bakal jadi juru lah tiga batirit-tirit rasa orang rekaman wak soe kece nyombak le karebana sarwan cindun makatik majindo ceng kataman budaya jua mau minggu di muko sabar cindun ceng kau nambah nyombak nak usah nyombak apa kabar udah Nazwar Ujang dari Malaysia selamat malam lagu lontong sate cek dah kece udah uni Jeffrey ini Jom Jambak Kari Sampono assalamualaikum malam
Dun Sana Asade, waalaikumsalam. Dun Sana kini sedang di Taman Budaya Sumatera Barat, kebetulan sedang hujan labe. Bantu share balik Dun Sana, ala 207 balik na menonton. Di pasar bawah Mangaleh tinggal di pintu kabun kecek Nando Dumai. Nah Dun Sana jangan lupa share. Dan kalau untuk Dun Sana yang ingin badoncek silakan saja, kami tunggu mengirim bintang jadi duo bisa. Dan untuk kabar doncek, rekeningnya ada di running tag. Tapas sopek kue mengicek hari hujan labe. Gitu. Dia baca dia. Dia suaranya dia. Kelang kode. Ambil situ lain urusannya. Kok dia? Ya. Mana ada Jan? Oh, ada. Dari Ibu Imi Saras, Ibu Imi Saras kok mantuannya penggemar terbaik bisa kok karena lah mulai hadir. Dajon jangan lupa lagu lu buat sao. Tolong catat deh. Ndak lama mencatat dah. Udah ambo ke kadang Ali Umar si Puan hadir sana lagu Singgalang cek sana. Singgalang cek dah sayang. Gus Rianto assalamualaikum Dajon. Batam hadir. Kemudian dari Pak Zulkarnaini assalamualaikum. Pak John Asro Masanawi Tekle Cendun Salamet Bagurau. Siap. Dari Adel doang Lintau Barotan. Cek Dajon. Lintau Barotan. Zainal Nal mantap sana di Bintan Ambo Mandangan Saluang kalau bisa Pak nonton bareng serojo tuh. Dari Wamadi Zaini Oyak sampai pagi. Mas Riau Koto Masko selamat malam Bagurau mendunia dari Bintan Riau Kepulauan. Untuk Dun Sana sadonyo dukung tarik gerakan Minang Bagurau mendunia ba acaronyo. Di sini lah aduh kita lah aduh kayak TV yang jalan-jalan di TV itu running tag yo kan itulah. Kok ada niat badoncek di sini lah aduh nomor rekening kemudian nomor konfirmasi lah aduh di sini. Juga di sini ada target subscriber 10.000. Kita punya konten YouTube ada lapor ada pengembangan program. Di situ bisa menonton dengan menonton lah menolong untuk pengembangan program Miko. Bisa juga melalui bintang yang ada di YouTube. Ada hujan enggak? Di sana mohon maaf di situ sedang hujan labe bana baru kau hujan labe. Untuk Dun Sana kasadonyo cek live kalau sedang live musik Didi TV monitor selamat malam Pak Didi. Berkembang Didi TV di YouTube tentang adat Minangkabau. Sepeda rally Rasokalaswa ada John siap. Di sana jangan lupa kalau sedang beko badendang jangan di komen beko ndak tabaco. Lampang hadir Dajon lambok malam cek Dajon kecek beliau. Ba kita ya ke lagu. Ba mak. Apa lagi Dajon? Di sana kita ya ke lagu dulu jangan lupa di share jangan lupa subscribe YouTube. Mohon maaf dek hari agak hujan agak tegaduh. Datuk modal apa? Lah Dun Sana sadenya tetap di siko hari hujan labe kita pupua badendang sama lam sentua. Malam keadalan
langkah kade nai bao kade nai bao ko mande oi basalang panjang Tuhan nanda bansi bayi boy bonde Tuhan Kaisa tangi turun janjang ai mande baik kasih babarito ai babarito ai mande Nan si mantung di Puki Putuy oi Tuhan oi nan jara jadi tanah taban kamano pucu ama julai lai tampe bagan tuang nan ala putoy oi ama oi tampe bapijanan Allah taban kamano badan kapailai Lalai laku tang barendo nantam puruang la saya babulu dia basa mantaro malak tiada pena katuju bagurau di malam kini didangga orang basamu lapatu ya manduati nampak nan lain katukanyo lalai lain nana barendo tolong carikan ai bapak sana kanan basamu tunggu juga kami di halaman
Gurau lakito nabadendang abaduo sajo kataman wang lauda awako latakan aja kutang barendo na orang adila kota Padang maka pulang adila sanjo memakai lah baju jarang mulia tanpa kutang barendo laulalai kutang barendo menantang puruang saya ababulu tande ulala kutang barendo banyak nan laki-laki nan bercemburu lalai lakutang barendo minang bagurau mandunia data bali lakutang barendo sajak nagari dihampai karona dake turu Jawa pasankan mbak itu bana semalam ko barabana Jawa bajalanan lenggonyo indah kalupo hai lala lakutang barendo nana barendo tolong balikan alah lamoy ndak kasihko malam kini lai mandangakan na orang adila kota tua ramide anak pagi hari nande ulah kutang barendo banyak nan bujang ala kawin lari la olalai la kutang barendo na barendo barendo juwo taman duang lanan tuwo tuwo akan nabu bujang mandaulunyo Ailala lakutang barendo malam kini bawa bagurau kami sangko Pak Zulah lupo kironya lai datang manyilau Pak Zulkarnaini yang di Palu rapagura welok baso biar basa bala kita dulu malaki ranggang dinan punyo olalai nana barendo lagunya kini biar basa mantaro ai malaki lainyo kamari tunyo ha siap lagi tuh ha Ratok Moro Labuah lagu sudah ya barengnya Moro Labuah badarai pulau tunasinya dan coba bayi mantap buang kabar dan pulau mulai opak jelek onde bio gajaya Nande Pak Zul tolong dengar
Oh, tak mungkin bair yang jalan, eloklah simpang kita tampuai. Iya, kau tak mungkin bair yang jalan, eloklah simpang kita tampu Pak Zul. Iya, nan Jawa. Oi ba ganti ka mi badendang nambah gura perintah risaya di sangko Pak Zul alah mailang kiro kami lai basilau juo Pak Zule onde Adi sangko Pak Zul alah mailang kiro kami lai di silau juo Pak Zul onde Derang palu dengarkan malah kami bepasan semalam Pak Zul rintang derang sabalah kami di sekolah tinggal saja Pak Zul. Iya alasan saya Pak Zul rintang derang sabalah kami di sekolah tinggal saja Pak Zul. Iya orang Paluai Orang sebelah judulnya. Pak Jul, orang tetangga. Tua. Nyula rintang jadi orang sebelah di tetangga. Tadi awak lupa. Kok makati maju Indo kok galak Pak dia. Lalu mana Pak Zul telis cindun ce. Nur Salmaisir hadir dari Malaysia. Roni Paspor kok ya di Siko cabutlah ke Padang lah. Dev Adniati Bandung hadir baburu babi cek sana. Oh tadi lah tak pertama uni. Maaf terlambat. Banyak akannya tukang pikir main taburang di udara. Tagak dek tali sayut sakete sababan kayu tanianyo. Tu kece Pak Zul tu. Rempi Putra Pitopan, Assalamualaikum. Salam dari Ambo Putra Pitopan dari Pekumbuah. Salam hormat dari Siko Dewi Putri Aulia. Lambuit terus sana. Hande tahu telis joki Pak Zul ya kecek makati maju Indo. Rintang jurang sebelah aku siapa? Tek mesra nak kamari. Bet Kang kawan. Bedrial. Assalamualaikum selamat malam Mak. Waalaikumsalam. IKAPSI hadir, Ikatan Keluarga atau Ikatan apa? IKAPSI. Itulah pokoknya kita tahu kami ini. Ikatan Keluarga Pesisir Selatan hadir. Yap. Lagu yang pinggul cek Mak dari bawahan. Ada tuh. Tek mesra bain dah ada sana kecek Dina Mariana. Tek mesra selama rantau ke Jawa kini. Lah jadi pergi ke Jawa. Lah dun sana sadonyo silakan saja request dendang dan kok badon cek di running text adu nomor rekening Maksan di sini silakan saja dun sana badon cek tuntua
ongkos Cindun telis jo masan tok pulang ke sawah. Ke sebelah. Kawan lah rintang di Jawala. Hey. Almandri. Assalamualaikum sana. Waalaikumsalam. Bukit Tinggi hadir minta lagu Cek Sana Sirih Langkok. Afri Boy Sungai Puah Manurun dari Bantar Gebang Bekasi, jangan lupa ada John. Sungai Puah Manurun Allah tadi bercatat tuh. Roni Pasbor lanya Pak Zul malam ke sana indak juwo do. Roni Pasbor ya di Bukit ini. Johnny Effendi Dayon lagu Suayan Cek dah. Udah muslim channel gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sana talambe ambo nonton live sana. Kan yang penting masuk kita sampai yang sebalik. Minta lagu Cek makin cetuo Wempi Putra Pitopang. Udah Ferdinand kok Pakanda kok. Tadi beliau ngirim bintang. Lah ngirim bintang 100 tadi. Si Pedareli. Ikapsi katang keluarga Pandai Sike dia na pesisir selatan doh. Ribut Jamber sama malam. Salam kenal mak dari Safris Anton. Zulpanora IKC Tangerang Karawaci hadir. Ikatan keluarga Canduang. Nando Dumai Sawarawang Cek Pak John. Muslim Janiago Labuan Pandeglang hadir. Ma Ismail Katik Singalangin 2 Cek John. Singalangin 2. Bakana lagu Cek Mak Koto Tuo Lamo. Koto Tuo Lamo ada Cek Nun. Pak Zulkarnaini dia liabana tampik memarui namun lantak lamo jo namun latak lamo indak kalupo. Oh ba itu. Dia liabana tampik memarui dia namun latak lamo indak lupo. Sibuk main ke sebelah tuh yo. Kelupo gitu mah. Bujang Marando Cek Sana kecek mak Gindo Alam. Lagu Maninjau Indah Cek Uni. Chandra Rahmatul Aziz. Ambo sadang di kampung kini di Canduang. Urang Canduang orang di paspor. Baliklah ke Padang Jumat besok deh main kamari. Mengatur ni paspor ke Canduang. Lah tibolo siriah ke rumah. Danur Window Danur da kondak lagu Cek Suayan Malengge. Dewi Putri Aulia Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dima posisi kini sana hadir dari Semarang. Kita di Padang. Fadila Abdi Bungkulu hadir. Putra Minang Artati Tati. Assalamualaikum. Minta lagu Cek Sana Narancak Cindun untuk Mak Tati di Limau Manis. Di salam lah untuk Mak Tati ya. Muardi Isa dari Kuala Lumpur hadir John. Sabar kok. Sabarnya sama mantap malam ko John. Oh gitu ya. Indah Bukit Putih Cek John kecek Makati Maju Indo. Saiful request Cek Sana Labuhan Hati. Oh iya lagu Labuhan Hati ya nak. Dun sana jadi untuk dun sana sadanya silakan saja share ke sampai banyak boleh banyak penonton kita. Nah di running tag kita selama jalan di sini kini itu ada nomor rekening masan ke Badon Cek dun sana silakan bagian bintang silakan. Dan terima kasih banyak kalau di sini ada kami pajang logo Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat dan PTD Taman Budaya Sumatera Barat karena kami lah difasilitasi dari April lah sampai kok oleh dinas terkait dan terima kasih banyak yang penting. Dan Dinas Kebudayaan termasuk yang mendukung kita termasuk di acara 24 jam nonstop itu beliau dari Dinas Kebudayaan termasuk menjadi salah satu sponsor kita waktu itu. Afrizal Suralawi Riak Tanjung Cek John Cek. Dari Riak Tanjung dari Afrizal Siraulawi. Yoko Tama hadir dari Batam. Manumpang Pulau Ambo di lagu Mak Kati itu Pak John. Oh Mak Kati tadi kan minta lagu Bukit Putih, Indah Bukit Putih. Jalan Banamo, Jalan Lurih, Basimpang Jalan, Kapiladang, Baa Badan, Dak Kakurih, tak kasiah punya orang. Kecek Betrial. Nyok ba. Lagu Maninjau Cek dah. Chandra Rahmatul Aziz. Niko dan Yesi malam di Jogja. Malam Padang Kota Tercinta. Ratu Jawiah sana. Muslim Caniago. Dawiyah kok kan anak Elvis Casey. Iya, si Dawiyah ya. Nah di sana doakan Minama Guramun Dunia semakin rancak kamu konyo.
Dan yang jale dun sana jangan lupa subscribe channel YouTube kita. Di sini ada dendang-dendang. Disilakan di sini tuh di halaman di layar dun sana ada tuh logo YouTube Minang Bagura Mendunia. Bantu share subscribe di sini dun sana ya. Terima kasih banyak udah Ferdisen mengirim 50 bintang buat dia. Udah Ali Usman Ali Jakarta hadir turut bergabung. Asep Aditya Suryana, terima kasih. Roslan Pak Kuranjai hadir. Oh, Konjai. Nah, kamu ada Riko? Lagu Mulyanto selamat malam. Sepeda rally untuk Ferdisen. Adi. Selai. Sudah tuh sungai Pua menurun jawaban dasar sudah. Adi. Lah, langsung dun sana sadanya. Lah, dun sana tetap di Siko kita sampai yang sabale malam dun sana dan Satyo hari Jumat malam pukul 8 sampai yang sebalik. Jangan lupa dun sana kok badonce dan teks adu bajalan taruh di sini ada nomor rekening masa nami di sini. Iko dendang untuk dun sana sadanya. Sampai lalu Ferdisen. Si Pedareli untuk udah Ferdisen. Terima kasih bintangnya udah Saratui dan 150 kirona. Kok dapet sepeda rally dan bawa raun ke India. Kok lebakan tak dalam hati di malah jauh lah kami rela. Kok lebakan tak dalam hati kama kapai awak rela. Di India banyak haji rasa banai. Goyang lah mata ci lagi nyang bana. Ya sarobanyo gadang bana. Bagurau onde badun sana awai nana bagurau samalamiko intala lagunan tagana ode da predisen lai bakanda oi nana bakanda la di India wa badendang tanyu Wasilaroba wa putuan tudurang aladuangkan Napredisen jauh hawa jauh kalau taraga samu manungkan Napredisen jauh hawa jauh kalau taraga samu manungkan Udah Ferdisenan elok baso Laila tibo malam kini Laila tibo malam kini 150 bintang nanti bo Hai baraka senang dalam hati Baraka senang dalam hati Ganti-ganti toba dendang bagurau samalam nanko Asalai mengirim bintang baraka sanang lakiro-kiro Asalai mengirim bintang baraka sanang lakiro-kiro Udah perdi sendenan elo ati Urang la bagurau la elo baso Urang la bagurau elo baso Biarlah jauh dah predisen laki ini Asa kami balas silau jua Asa kami balas silau jua Duduk dah Ferdisen di tanang kami bagurau semalam kok
Barah sanang tidak pe bintang baraka sanang kiro-kiro. Lah sanang hati mana pe bintang baraka sanang kiro-kiro. Da Ferdisen usaba manu dengarkan dura semalamku saja abacara jonan kanduang lau sadag yang sapa duo. Jadi pantuan jodoh saja pasurawon kasubala indahlah pulang indahlah takkan balik pulang. Iya jadi walaupun pai kapitalah kapulang dari Sanjo walaupun udah Ferdisen acok main ke Sabala tapi pulang membawa bintang jo kok nando udah Ferdisen kok bintang jo pulang Pak Zul senyo aja dulu Pak Zul main ke Sabala anak iya Pak Zul bisa ke Padang lah Pak Zul. Hanya mbak betul lamanya nih. Hanya mbak tapi minggu katibo masan. Minggu katibo. Minggu katibo. Roni paspor tua sudah ke Padang. Tuh ladako nak. Bukit Tinggi. Ladako lo. Yo. Kemarin lah ada Padang panjang jalan manurun jalan manurun badoro kasih kurang pijak akan badoro kasih orang pijakan Allah abani ay sampai balun lagi gilidah ay mangato kan tagi gilidah ay mangatokan onande pazul dangakan malah kita badendang ay samalam ko ay samalam ko wasalungan dendang samalam ko ay saja apa zul main kasabalah tarasolangan kami di siko langang rasonya kami di siko Padang panjang jalan manurun jalan manurun bayi tajun di bawahnya di bawahnya bayi tajun di bawahnya niai Allah sampainya balun gigi lidah dan mangato kanyo gigi lidah dan mangato kanyo ay nandi ganggam buru ajoba buru ajoba aba itu bana ay samantaro ay sama
abasabala samantaro Pak Zulpai Allah babali arakasana tekli samala amko barakasana tekli semalamko Ata jobare jauh bedanya jauh beda anyo baru lagi ini wak menyadari baru lagi ini wak menyadari Oi lupa Pak Zul oi salamonyo kami mangana satio ari kami mangana latio ari Deh tuan yo bana bakecek orang asalai kami di silau lebih dek orang jadi juo Pak Zul tek kare saran pula babaliak hidup kamu aku yo banda 10 lain nantasabui banda 10 dalam daerah haram pasisi pasar kambang di tepi jalan Barabana dan tamnya guruanan kok bumi jetakwi dia ya balik kalangi jadi awan kok Pak Zul kandang manjaluju manjai salah banang Pak Zul tatompang dinan nuju kami tarayah dinan malang Pak Zul ya Ainan jauh tolonglah japuy Aira itu wati taraga Jikok kaganta takui elok letakkan di nanti tidak Pak Zul ay. Jano bulan nantarang mataharinya nalabi bintang di mana talataknya Kato Pak Zul nan sayang kato denai nan labi Pak Zul pabilo kabasuo Pak Zule onde Oe baduo kami balagu bagurau lama malamiko Taraga kami jorang Palu musim pabilo kabasuo Pak Zule onde Ana orang lah ditarata
Eka pulang harilah pagi, Pak Zul jauh kami taraga, lah batamu di udara kini Pak Zul onde. Jadi saja Pak Zul baladang bawang, ala lupunya kata Budaya. Mandian Pak Zul itu kecek makati maju Indo. Jangan mang cindun kecek makati maju Indo jotak list. Pak Zul pasti apa dia cek. Lenda angin sarugo sair. Lah dun sana sadonyo jangan lupa dun sana subscribe channel YouTube kita Mina Bagura Mendunia dan dun sana bani kabadonce silakan kan nomor rekening lado nan di running text sepi. Tambuah cek baru mencogok ke cek Uni Erika Yulia Putri. Salam tok sadoe dari Ambo di Padang Alai sana. Cutoy kini ba kok Pak Zul dia nama sabuit ya tadi. Iya jadi. Pak Zul kuacok main ke rumah seorang sabalah. Alamang Ambo teklis. Jarang mau balik ke rumah awak. Ba aku kalam gua. Ba aku kalam ko. Alah. Alah pelok, ba aku kalam tadi, apa salah itu ya? Aduh pantai untuk Pak Zul cik. Tuh, agilah. Nandek Pak Zul mintalah lagu nak sama sanang kiro-kiro. Lama tati yang adek nan baru lalu po Pak Zul pulang kanan lamo. Konyo. Balik. Bahasa nah dia. Lama tati yang ada nama. Malam ko Pak Zul nama mandian nah. Padang na hujan di Palu udah merasa kemandian. Di randamnya je teklis cindun cek. Sarul Gunawan mantap sana agih tarui. Angin dingin Pak Zul teklis ya. Ampun Pak Zul minta jadi mandian jo kecek beliau lo. Kok Pak Zul ngecek kuah? Bak kok dun sana nak namu hamato lalu de menangade na sana kuah kecek Uni Dewi Putri Aulia. Alhamdulillah. Tamat lalu deh. Kok alhamdulillah ni tidak mahal lah. Biar nang awak. Makati majindo ngecek indak John picayo lah baliknya tuh kecek. Mai semua katip sama malam. Dun sana jangan lupa dun sana. Memang tadi sempat Mak Kati Maju Indo mengecekan. Terima kasih banyak untuk apresiasi dun sana sadunyo. Mina Bagura Mendunia salah satu penggagas awal dari Bagura virtual di masa pandemik dan Nikolah mudah-mudahan ada berapa grup yang mengikuti dan mudah-mudahan Niko tetap berkelanjutan dan awak grup-grup yang lain tumbuh pun secara virtual awak dukung sepenuhnya dun sana. Dan jale Mina Bagura Mendunia selalu memperbaiki diri. Dari namo akhirnya kita lah memutuskan jadinya Mina Bagura Mendunia dan kita dan kita perbaiki aplikasi Tarui dan kita lah mencoba pula untuk di channel YouTube dan ternyata lebih efektif di Facebook. Baik tuh dia. Ya betul. Sinyal kurang elok, sinyal udah moksin buyang barangkali. Kalau di sekolah insya Allah elok saja. Arfik, assalamualaikum udah dari Maninjau Agam. Selamat Bagura udah. Waalaikumsalam. Pak Zulkarnain ini mecek raun kan lah selalu agak sebalik Mak San. Jadi Service raun ten le. Bucang Marando cek Mak. Tuh. Marando ya. Aduh tadi lagi. Samuel Samsudin, muko hadir apa minta lagu cek Pak pada malam mau Pak. Tuh. Selamat. Roni Paspor basa-basa Pak Zul semalam ko masana cek. Jualai Padang hujannya basah. Mama doa ya. Kau lah doa. Muko merek. Oh di muko merek kau mecek baru terangai. Muko merek kau ya. Mecek. Baik tu lo jaga Dia tukar fans dia. Dia lagi cek lihat di muko merek hilang kan. Hilang tu lah. Enggak nurang se. Di sana sadonyo lah lama cerita di kolom chat. Kok kami janang tu kaingean. Jangan lupa. Ya, teringat merencek ya Allah. Jangan lupa di sana sadanya yang mendukung gerakan Minang Bagura Mendunia bisa mendukung gerakan kau melalui Badoncek. Untuk apa dah awak Badoncek tu dari awal lah. Untuk mendukung gerakan kita selama kau kita lah terbantu untuk di sana pelaku kita untuk pembali kopi jo minyak bensinnya pulang. Rumah bija jauh. Nah, bisa juga melalui bintang dan ada di Facebook. Mungkin kalau di Kajan ada yang mengirim bintang malam kok cukup itu bintang Wak. Tinggal 4.000 sekian. Ya Wak menyampaikan ke sana sadanya. Dan bisa juga menonton YouTube dan mensubscribe YouTube dengan modal tuh di sana lah menolong kita
gerakanku terus tumbuh yang insya Allah bulan April itulah setahun. Dan mungkin ada rencana untuk kita maduan bagurau bersama ya Dajan. Insya Allah dibacaan. Muslim cani aku lembut sana kibarja hoyak sana semoga sehat sadonyo dari Sarolangun hadir. Jangan lupa untuk dibagikan live ko biar masih rami nonton lah Dajan. Mana merek? Nah, dia tadi mengecek terus mana ngapa sama orang ke Barale dan total. Ya orang Minang mah. Iya. Bilo ini dia. Tahun besok tahun ko. Andi Aziz, sajak pasal ngangkoyo batambah buja marando empaknya ce. Atu udah Andi Aziz Pak. Sah pulang Pak Zul dari Palu Jumat besok tu Pak ce. Samsuar alam panjang hadir Tanjung balik Cik Jun ce. Jadi Pak Samsuar udah minta lagu Pinang Balirik tapi sinyal lamah benar ke udah harfik sinyal nama lamah wah. Lah sinyal lamah. Donce anu adoe lamah lah. Aria bobok sikwa. Jadi bae lai kalau dia ada ndang. Ada nama tele channel. Yang pertama tikam lontong sate lu buat saus. Di. Tunggu sebentar. Oh, kemana aku? Kau nak ke bintang lo? Atau lama kata Majindo. Apa je? Lah 6 bulan sudah gurau 24 jam bilo gurau sama nam suntuk lejan insyaallah pas sudah rayo pas pulang masamo watagan tenda di Taman Budaya waktu samo nonton di siko. Anto koto monda dan sana denai di bawan. Dia sehat-sehat sinane dia yo, jangan banyak perangai dia. Damas Raya hadir, etis kumbang Bukit Tinggi etis kumbang sampai malam uni sehat-sehat sinane uni yo. Kini kita beralih ke Dendang. Wah semalam suntuk dia 24 jam nonstop balik dia. Itu tak kau dia semalam suntuk saya. Semalam suntuk saya. Dari jam 8 malam sampai jam subuh. Itu pas sudah rayo. Sudah rayo ya. Batak tenda dia. Tapi offline. Yo tergantung di sana. Offline online. Offline online seperti biasa Cendon. Nyampe agia lagu Marando cie. Pasti orang Palembang. Hah? Ya cucu nyampe kau mah. Oh, adik dan. Oh, cucu nyampe kau. Cucu nyampe. Oh. Situ cucu saya. Cucu nyampe ya. Ambo cucu nyampe dia yang muda Palembang sana. Ha, kan iko lah. Yo promo kampung. Iya. Malaysia hadir, Mak Indam Piaman Cek Mak. Agus Prawijaya, tadi Yogi. Agus Prawijaya minta lagu Cek dah punya Marando, tolong diputar dah. Banyak nana minta bahkan nak punya Marando. Siapa Marando ini wah? Kadis Mam minta lagu Cek Mak. Saya mereka turun kami dari Sibuhuan, Sumatera Utara. Assalamualaikum dari Tanjung Balai Karimun, udah SD. Mantap, ambo hadir pada tujuan. Siap Mak Katik Majendo, kami tunggu. Lah kita ke Badendang dulu. Badendang. Acenon. Suntiang Patama Tikam, lontong sate, jangan lupa badon CE ke nomor rekening di running tag nama jalan. Sip. Tulisan jalan, nama merek. Nambah merek ya. Lagu suntiang patah batikam asalan dari anak kotoy. Oi Tuhan oi, dalam daerah Koto Gadang, oi Koto Gadang kau. Sinta anak tengah malam batanyo bake mandenyo. Oi mande oi, oi batanyo bake mandenyo. Oi baganti hari apa pulang.
babuai nan kalalo picangkan mato nak kanduai biar mande nak badenda kaparin tengah tinan Isiko badan mangkosan sai ke anak baa mengatakan yo nak kandung ayah di mabuak buka ambang satangkai nalayu maju salangkah elo suri kato sapatah dipikiri oe Tuhan oi itu pitua denan tua samo diam dia kapidoman oi macam ragamnya idui untung nak dapat disasali oi Tuhan den kiwari takadi adek nan satu Tuhan mau uji keimanan lontong sate. Lontong sate. Oi nang kapasa, oi balila tempe, nang kapulang duo baduo. Sana maminta, oi lalagu satong sate, biar denai mandendang kanyo. Oi lontong sate, oi lontong sate, oi lontong sate, lontong sate, lontong sate. Oi mamuti bui ada nong singkara tepat nandari dan jual alai ala putih hati oyo dek taraga pasan pabilo kunjung sampai oi lontong sate lontong sate lontong sate sate la sate lontong lontong sate. Dia ge lagu lai lontong sate dari
di sana kami jalan dulu. Hai dari Sabang sampai Merauke, di sana kami jalan dulu. Oi nambah gurau de parintang risau narbau be ati malam kini. Asalai namu apa cuma nyilau barakatan nang juwo dalam hati. Lontong sate, lontong sate, oi lontong sate, sate, sate lontong, lontong sate. Lah apa duit nang ngantong sate ko. Atuh ha. Pantun dulu. Bapasan ka mak kati majo Indo. Atuh manganya. Kok pasan lai kata danga. Tanang-tanang se lama kati di siko. Jan malalalo kasabala. Jika ada yang tahu lagi terambang indah ada namu lah di bimbingnya ondekan ruang onde lah di bimbingnya. Naik kok dua usaha bapak na itu bana perhatian onde Tuhan onde lai perhatian. Dia tanam awaknya bimbing, dia dare udah lepekan onde Tuhan onde lai lepekan. Di maninjau padi lama asam kape padi pelan onde onde timba jalan. Hati risau dan bau galak oi nanda pani mangan duang hujan onde kanduang oi onde mangan duang hujan.
silaulah juo YouTube kami di lagu ginyang lu buat sao onde sana oleh lu buat sao Ainan mangasan kau jempala Bacan putui lewa singajo Onde pak zulai Iya lewa singajo Lubuk sao. Lala Amela asro lu ngale. Indo selalu. Tiga lagu di sana sadanya. Kita bacalah komen lah lama Ota nampaknya di komen kok. Santai di sana sadanya kita buka. Dajan silape Dajan. Kita baca komen-komen di grup. Lah lama Ota ulang di grup nampaknya. Amirwan Bali mantap kecek beliau. Sarul Gunawan manga menutik mato dah. Yulin Husen Kalimantan hadir tadaga wak jo kampung tadaga le orang Pariaman untuk mau dah kau. Imi Saras makasih teklis jo cindon laba dendang lu buat sao. Sultan Ludi jatuh ke dalam maya mato. Yo dah kita membuat tadaga jo kampung jo melepeh rindu jo kampung dah. Mohon dukungannya udah pak-pak mama-mama uni etek kasadonyo untuk selalu mendukung gerakanku. Ba caranya menonton ko lah mendukung gerakanku, tapi jangan lupa untuk dibagikan biar yang lain bisa menonton semakin kuat yang menikmati acara kita. Dan juga bisa juga ke YouTube, kita ada YouTube di sini ada pengembangan beberapa konten. Alhamdulillah lah monetis lo kini dari situ kita bisa semakin kuat beko. Untuk tarikh mengarik insyaallah mungkin minggu besok akan ada selawat dulang ya Mak San. Direncanakan kita akan mengembangkan ke depannya bentuk kesenian dan pelaku lainnya. Nah, dayung tagiah ada John takalo nampaknya beliau dek Sariawan. Entah kapalonya Sariawan entah bibiannya entah Sariawan. Matonya mungkin Sariawan. Jio di sana sadonyo kalau ada juga yang niat lo mendukung gerakan kau bisa badoncek mbak acaranya di sini ada nomor rekening yang kita lah punya tulisan berjalan bisa di sini konfirmasi ke nomor nan ada di sini. Kita lanjut ke membaca. Adel doang Tanjung Balik Cek Dajon kecek beliau. Kemudian Saiful On Banjarnegara hadir Banjarnegara Jawa Tengah. Harfik Sikumbang lagu Minang Balirik untuk Mama Ambo AWR Bupati Agam 2021 mudah-mudahan lebih maju masa depan Agam maju amin. Maju Sumatera Barat maju Minangkabau. Budi Putra Sikumbang Pasar Enjo Jaktim hadir. Azwardi Sultan Batipah cepat ambil lado cek sana. Kemudian Ali Umar Sadiah lagunya sana ke dalam Ayamato sana dari Pasit. Enek Sultan Sati dari Pekanbaru lagu minta lagu Tigo Giriak Ciek. Tigo Giriak Nando Dumai agialah Sawarawang tu Ciek. Jangan lupa di sana sedonyo kini 201 menonton menurun dari nan tadi mah disebarluaskan biar banyak menonton banyak nanti hibur. Ke grup-grup ke kawan-kawan hadir dari Dakari di Medan Balige sebanyak 205 kok singgah juga lah ke YouTube jangan lupa di subscribe tekan tanda lonceng kemudian tonton kita lah baik iklan mendukung gerakan Kobeko nantinya. Cik Don berpantun lah Cik Don kehabisan kata-kata Cik Don naik lah 208 balai taruh di sana sadonyo berpantun Cik Don pantun tuh oh ya aku ada pantun dari Mak Katip Maju Indo. Bacaan lu deh. Pantun dari Mak Katip Maju Indo boleh di sana kita berpantun di siko. Dicari bana karena lain nalamo tak karena jua walau dak mano karyangin didenai ganggam ada jua maklumlah Cik Don tentang itu. Dewi Putri Aulia ande sana lah 10 tahun ampun dak pulang kampung sana oi yo taraga kampung mah sana oi pulang lau ni kampung lah imbau-imbau lah banyak nambah rubah. Lagu Indah Kayu Tanam Cik Asro dari Uda Afri Boy. Tapi ndak apa pantun lah jadi warisan dunia kini Indonesia dan Malaysia. Salah satunya yang kuat itu pantun dari Minang. Cik Don, agak pantun Cik Don.
Panjang lu cik nan menentukan panjang. Panjang lo, Pak. Bagura-gura mela awak dengan kanduang perintang duduk kami maitong intong sansai baik itu bana semalam ko. Lah tampak dewak buahanan masak. Dicuba-cuba banjuluk tagah pengalan sayuk sampai. Awak lah seso dek bangunnya. Walaupun kapasa orang pitalah kepulangan di Sanjo. Walaupun Pak Zul acak main kasawalah. Teragak juga basuh jo Pak makati aja Indo di siko. Mako balik Pak Zul kasih ko lihat. Iyalah apa lagi lagu Pak. Itu baru cendon. Oh iya. Promo lek cendon. Adi. Lagu indah kaitannya malah nak. Dari Pak Kasdim udah Kasdiman semua hadir. Tukang dendang dake duduk ke kamera stek mak apa ya lo kami yang tukang sorak, tukang oyak, tukang baco beko masuk dah berputar-putar Eva Warni Pekanbaru hadir, Pak Samsuar Asro minta Tanjung balik cek kecak. Bidok dan pega lombang, salawat dulang Jumat mukojon bila cik don ba dendang senla ambo kapada. Bukan itu dah bidok dan pega lombang. Itu adalah bagian dendang tetap, cik don tetap tibo tapi kita akan maisi jo salawat dulang karena tujuan kita adalah menjadi salah satu ruang untuk pengembangan di sana kita pelaku tradisi bisa jadi bisa kecapi pai kumbuah bisa jadi bisa rabab piaman dalam mulai hilang bisa jadi rabab pai kumbuah yang mulai hilang jo bisa jadi lu kata entong sekali nak mak. Dewi Putri Alia adik kandung dan Cak Mani lai kok bulau ni bertanya biarlah pitin hanya abi asal lai sayang bertarimo. Cia, romantis ni kau lai. Ya Rizal ayam kalah di Galanggang cek dah dari Pontianak ayam kalah di Galanggang catat cek dah. Azwardi Sultan Batipua Banduang hadir. Angin malam cek sana. Lananya 231 tarik sana share jangan lupa follow sehingga ke YouTube subscribe dan nonton. Konten kita lah mulai beransur banyak ada 7 macam konten kalau tidak salah. Kita akan terus mengembangkan sehingga bisa hibur dan sana sadanya. Lapis kita kadang-kadang lai beko lama-lama lari dun sana ko. Alhamdulillah lenanya 233 dun sana sadonyo. Singgalang lintau barotan. Tek Mesra ba anda do sana Tek Mesra sedang di Jawa. Beliau yang paling ngacok pulang balik Jawa Sumatera, kami di Padang Senyo. Singgalangan dekat dia semua lah cerita. Singgalan rancap Mak San. Kecek do sana awak kok singgalang narancak selah. Sudah tu lintah barotan. Baiklah saudara-saudara, Si Kak Rilang kok. Cendon, singgalan nerancak. Singgalan narancak. Saudara-saudara. Singgalan narancak le kecemasan kepada sana. Sudah tu lintah barotan sudah tu si Riah Langko. Iko lanya Minang Bagaraman dunia. Kan itu. Selamat menyaksikan di sana. Selamat menyaksikan di sana dari Sabang sampai Merauke. Di daki Bali nan singgalang pada angarun tua urang babalia inggo jalan inggo jalan ko tuan di mati dena indah karusuhan oi sadang sayang kandung lapai pulo banan ko bana kiri para sayang
oi satantang jogo gunung Merapi gunung Merapi go tuan rata tangan bana kini nan malang awak bansai urang la banci oi ala banci na oi tuan nan singgalang baka kape oi karangan urang oi da ulunyo oi da ulunyo la oi tuan den oi jaso jo apo oi kadi bale oi antah jo ai imato sajo ai imato sa ajo mande ai sultan saidi irah singgala mengayam tadi di halaman di manyokini nyokini andai tangga pati dape diulah nan bedo ura ejo janjia di manyokini nyokini ikan gurau oi sampai sudah oi bundamu pulang baeko na pulang samo kita baeko oi walaupun Pak Zul main kasubala oi namun lai kami lai di silau juo di silau juo onderang palu oi Cinta baratan. Sudah tuh sih mantap. Ba ako cindon dingin tekon na, tekon. dingin tekong Dingin tekon nga cindon. Lambo di gara-gara hujan ko. Di hari hujan. hujan lampu Lado lah murah lagi nih, Pak. Urang lalintau pai barotana budak tamanu angkat dirimu ayo tangis ayu ema adenulehkan tam upek kami adonyo ayo tangis ayu ema diolehkan Tuhan hati hawa atai boyo urang lalintau pai barotan dema oi nan kapulang hari la sanjo
Oi tali dan sangko tuan, oi kabuayan demak gantungan diri, oi makironyo, oi gantungan diri, oi kironyo tuan, minta tulang den komandoi. Sajak diampai dek karona batambah sansai badan kami. Oi tangan analui mak inilah kesatuan. Oi marok bawang setiap hari. Oi tangan analui mak inilah kesatuan. Oi marok bawang setiap hari. Yo mandendang taman budaya Malamiko. Oi lai bakureng siang malam tuan, upe kabadan hati bojuo. Oi upe kabadan lema, oi tibo juo tuan, lita tulang den baknan kon. Sidia lai Pinang pun lai, kota Sadah Jawa dimakan. Kasih lai sayang pun lai, mengakok kami Pazul tinggalkan. Di malanya kini tolonglah sampaikan, di malah main de Pazul tolong jalekan. Olalai di malanya kini Tempat Pazul darah kasiro atinan indah lah senang lai, pernah minta kasih rialanku. Ya denai badendang kini, oi badendang kini de Pazul tolong adangakan. Sampai lako badan den, tolonglah kau sampaikan de Pazul di manyo kini larang paua tolong jauhkan. Janjora abungo janjora tua sarung pun jolimba yang buang labe tiok dahan. Ikut kau ura-ura ungkai biana lapuk dalam bulan kapalang rindu ditangguangkan. Ande ditangguangkan di malanya kini, tolong jalekan de Pazul tolong sampaikan. Olalai di maba main. Na urang panjuang barula nambarula balarulai pulo alula hati karaga kabacarai la tibo pulo, oi la tibo pulo de Pazul tolong sampaikan. Di malakonyo kini tolonglah kau sampaikan de kaduang di mabamain urang Palu tolong sampaikan. Jika
sok kaganta ganta takui elok tatakan dinanti do kababahu alulai patui kababahu alulai patui kabacarai hati taibo bacarai hati taibo dimalanyo kini suruh halanyo pulang tolong Allah sampaikan Pak Zul tolong jalekan orang lain di mabamain. Lah 3 bertirit-tirit. 3 bertirit-tirit karena lambo hari hujan. Pak kolej dingin tekon tirit. Dun sanak sadonyo lah didendangkan 3 lagu bertirit-tirit. Untung dun sanak sadonyo taibur. Tadi ada baca komen, ada narindu jo kampung, nanti Pasaman Barat, nanti Pasisia, nanti Pasaman, nanti ya namanya orang awak perantau banyak nanti rantau. Mudah-mudahan taibur dengan adonyo Minang Bagurau Mendunia. Adun sanak sadonyo mohon bantuannya untuk mendukung gerakan ko selalu. Mbak caronyo murah. Dengan menonton ko lah membantu gerakan ko pastinya. Kemudian bisa aja lu post di sana untuk dibagikan secara langsung ko biang lain taibur pulo biar semakin banyak nan tahu. Kok ada rasaki umur panjang sehat selalu lawak sadonyo. Insyaallah pas sudarayo kita akan madan Bagoro semalam sunta bertepatan jo 1 tahun Minang Bagoro Mendunia lah 1 tahun sejak corona awal patanggo. Lah galak-galak orang di kolom chat Ismedi Leo mantap Siriah Karako, kemudian Suras doang Padang Pariaman hadir baanyo jo gitu. Nah cara lain untuk mendukung gerakan ko di sana sadanya bisa badonce di sinan lah ada nomor rekeningnya, kemudian nomor konfirmasi lah ada di sinan. Untuk apa badonce ko awalnya nama donasi, kemudian kita cari lihat perkembangannya. Memang tradisi badonce ko ada di Minang. Gunanya untuk kita membantu alih minum pelaku tradisi kita. Jual lah tansuanso membeli alat dek dukungan di sana sadanya. Bisa juga melalui aplikasi Bintang dan ada di Facebook, atau di sini ada tertulis target subscriber 10.000 Minang Bagoro Mendunia. Alhamdulillah berkat dukungan di sana sadanya subscriber lah 1.700 dalam masuk pecatalua masuk iklan. Jadi pendapatan di sini beko gunanya untuk mengembangkan Minang Bagoro Mendunia. Ya. Ayo di sana dingean katiko dendang berlangsung ndak usah minta lagu karena beko ndak tabaco mungkin bagara-gara Bagurau bisa di sinan. Komen lah agak langang lempak kini. Pada tinggal Komen langang tapi penonton masih rami. Masih bertahan. Malah nanya naik turun. Ada sanak sadonyo nanti bakal ndak lagu masih bisa, atau kita badendang balik teles. Karena nak do yang kirim salam apa gado? Minta lagu. Yo dek lambok akhir bulan. Apa sih Don? Singalangin dua. Oke. Kincia tuo Singalangin dua. Tuh? Bujang Marando. Di sana dek nak ada yang komen, nak ada yang kita bacaan. Kita balik ke dendang balik, jangan lupa disebarluaskan, jangan lupa singgah ke YouTube. Kok ada niat badoncek kami tunggu. Kita ke Kincia tuo Bujang Marando sama Singalang juga. Badan indah aduh paguno sombong longga pasar rapu coy konasib sikin cia tua sombong longga pasar rapu coy konasib sikin cia tua marato kincia tabakela suang ujan dopane hindak meninggal dulu bapak kai badan dianjur ini menangi padira di lumbung dulu bapak kai badan dianjur ini menangi padira di lumbung
Orang kampung pancari kayu, tarang denai ka kayu api, nak jaleh badan menjadi abu, pada bak nangko manahan hati, jaleh badan menjadi abu, pada bak nangko menahan hati. Bisa sudah iko lagu digeser, nak sama sahana kira-kira. Ai saja orang kini lah baheler, indah tak pakai sikin tia tua. Saja apa di masa kaheler, indah tak pakai sikin tia tua. Mak kati maju Indo nan sadia pandai lailah tiba sama lamko honda mak kati nan mambilai gantiang kaputih sadionyo kasih galang Indo wa masan nanan deh mamasan Singgalang siapa masan induk singgalang Indo singgalang Oinan tamanu sambil duduk biala kami dela tuan ayoma lendang kendela risoden oi mandai sana bakanda oi dalam indu biala nak kami de tuan nama hentikan dela tuan bagantian mana sana orang paguran dela tuana katana duduan nan kandang lari suara telis kini lapara pembalian dene mama ya lunjo masuane nan kandang lari sawai gelang bagolo tali tigo bagolong lalu lari soden laka tapian lari solai oi mandai tolonglah tolong sakaliko jasonan indah dela tuan dela nilang tanda sana oi mandai
Akan kaganti perintah duduk si made mama ande la mama oi la juang nyanyi itu anak oi lari soy pambaliai nan alun masuk ainan ka pulang nan kandang oi bajalan kaki itu anak oi lari soy nak sama sana dalam hati nak sama sana dalam hati malang nasibnya bujang marando dingin tekongnya malam kini dingin tekongnya malam kini nan badan bang badan ganti dekan duang oe nan bagurau semalam iko di taman budaya malam iko oe kandak sana ala kami bari kandak kami labilo masuaknyo kandak kami labilo masuaknyo harilah hujan les saja sanjonan kedua tak dua menjalang para asiang tak dua menjalang para asiang ai malang nasibnya bujang marando lalu bakal semua surang lalu bagaluang semua surang tinggi tabangnya si burung bondo de tuan oi tabang marao ke dalam rumpui tabang marao ke dalam rumpui malang nasib nyola bujang marando latio kamakan kanyang bakarui atio kamakan kanyang bakarui lah 3 bertirit-tirit Asro alah Karena hujan balik jadi Asro takalok. Oh enggak, si John takalok. Yang takalok tuh dayung tagiah. Kok lah mulai banyak komen kita agak hilang akal kalau enggak lo ada komen. Karena enggak tahu yang kita baca. Oh, untuk Pak Samuel Samsudin kau pantun cek mak. Tuan. Orang Cina pulang ke Cina membawa uang 1.500. Kalau boleh ambo bertanya baju merah siapa nama Pak je? Nama beliau Cik Don. Beliau suka berpantun juga. Berbalik pantun lah kan. Darussalam Rohanes hadir, Kuala Lumpur hadir ke Cik Pak Darussalam Rohanes. Cik Don lo pantunnya tu. Nama awak Cik Don Pak. Ayo. Lagi Cik lo. Kata banyak Cik. Dicoba membaleh pantun. Nah, ijan duduk bermanuang-manuang sama bagurau di hari malam. Kau nak tahu apa Joci Indon?
Kok idungnya yo sewana mancung tapi sayangnya mancung ke dalam. Aku nyo orangnya. Pesek tu nama cendon. Aduh lu nama mancung ke dalam ada dosa cendon kok. Kemudian dari Uni Dewi Putri Aulia, dek lai pandai denai baladang rasa parak pisang manis, dek lai pandai Uni Batenggang mulik galak hati menangi, itu dek mendanga dendang tu sanak mah kecek beliau. Harfik udah minta lagu Buaya Nana yang balagu Uni Ambo nambah baju merah kecek. Ayo. Afdal Isman Ahmad. Assalamualaikum, Talawi hadir. Salam kepada dun sanak Pak Gurau dan monitor malam kini. Minta lagu Salong Babi Tunang Cek. Mak Kani masih setia menonton. Anik-anik di mana lokasi itu dah? Lokasi kita di Taman Budaya Sumatera Barat Uni. Tapeknya di Padang, dakek tapi lawi. Dedi Celah Jakarta hadir. Uni anik-anik salam untuk orang Pasaman Barat sadonyo. Bandit, nah muda aku babayo lah. Demak hadir. Kemudian Tekmes sedang menonton dari Jawa. Bila Tekmes kami si dendang. Makati majendo tekana lo kawan awak jekin cia tuwo ko. Sedang menonton pulau Perdinas Mingkuang Pak Aprima. Selamat malam Pak. Makati majendo sama Pak Muslim Nur. Nusanak sadonyo, jangan lupa dukung gerakan Kota Rui. Bak caronyo dengan menontonlah mendukung, dengan membagikanlah mendukung live di Facebook atau nonton konten kita di YouTube. Bisa juga dengan mengiriman bintang, bisa juga dengan badon cek. Untuk apa kita badon cek? Untuk ka alih kopi dan sanak kita nampak gurau. Pembali bensin, bisa pulang balik supaya bisa menghibur awak sadonyo. Alayo. Ayo, hari sedang hujan, mungkin agak lambok-lambok malam, Cik Indon yang kabar pantun. Sajak rumah awaklah rabah. Tapaso duduk taman nuang. Sajak Pak Zul cok main ke sebelah. Di sikolah dingin tekong. Alah macik tu dulu. Aku masih ada komen komentarnya jaringan sifat tekong ilah tingba kat mau dar fake ya makati majindo minta singgalang tapi ayat asro kecil beliau singgalang tapi ayat ya singgalang tu yang saya tahu nakan mak singgalang tu di bawah gunung Pak Jamalis minta lagu Cik Dajar Balam Jalan Tiang kata beliau. Bu Emi Saras, kirim salam cek ke adik awak Linda Hasmi di Puskesmas Lubuk Kilangan Padang. Tempat tinggal awak mabuk awak di Lubuk Kilangan awak promo stek. Dari Ria Razik, mama minta lagu Cancang Kambiang cek dari Kota Baru Simabu Pariangan Tanah Datar. Salam untuk di sana di Pariangan. Desa Baru tadi nanti lagi Pak. Alon, Desa Baru. Jangan lupa daun-daun ni mama ete mau kasadonyo nanti rantau atau nanti kampung. Jangan lupa bagikan live iko biar yang lain bisa cyber, biar yang lain bisa menonton. Dan jangan lupa juga untuk mensubscribe YouTube, jangan menonton video Nanado. Dengan cara itulah mendukung gerakan ko karena YouTube bisa menghasilkan. Nah, sama insyaallah minggu mungko tu awak akan menghadirkan salawat dulang. Kita tujuannya memang akan menghadirkan bentuk-bentuk kesenian lain dan pelaku lain. Juga mungkin kita akan ada rencana pas hari raya mengaduan bagurau semalam suntua. Salah satu bentuk terima kasih kita ke dun sana nan dirantau jadi kampung, nan bisa tiba ditunggu. Kini kita sedang mempersiapkan untuk kegiatan tu. Yanto Rian, assalamualaikum. Selamat malam udah dari Yanto Rian di Bangka. Salam kenal udah dari kampung dari Padang. Talago biru cek dah dari Da Fauzi. Harfik ko pantun harfik dah. Usah diurak parik batu. Di dalamnya bahasa limado. Usah diurak lipek baju. Di dalamnya balenang ayam ato. Ko dalam ko mah. Cek dan balai? Taruhlah cek dan. Tasman Lili. Assalamualaikum dari lintas Batam Bukit Tinggi menumpang lagu Lambok Malam Cek Jo. Yo sawana Lambok Malam apa sampai donasi pun balambok-lambok. Suai siko hari hujan. Ya Salfitri, salam untuk anak rantau. Afdal Iman Ahmad minta lagu Salong Bapi Tunang Cek Don. Minta pada cek dek kita tadi agak batiri membawa dendang.
Maksannya mambiak ngok sebentar lo minum atau merokok stek. Kita nak boleh merokok di muka kamera. Menurut sanak sadonyo dengan niat kita malam bergurau semalam suntuak nan sabananya adalah perayaan dari setahun Minang Bagoro mendunia. Kemudian dakek Jorayo kita pasan Jorayo. Mudah-mudahan nanti rantau bisa mencelek langsung kita kopi darat. Doni Pratama Ilham Dika salam Minang kocak udah. Kalau kita Minang kocak tradisi udah. Doni Pratama assalamualaikum dusanak kasadonyo, selamat malam, salam kenal dari Samarinda. Alhamdulillah kita akhir-akhir kok banyak dari Borneo atau Kalimantan nan hadir. Udah Arfik tolong balik di Uni Ambon nama baju merah bekok sudah balik dah sebelum berdendang. Indra Aurel assalamualaikum sanak minta lagu Ratok Kinca Tuo. Sarmi Pekanbaru hadir. UJ Jeffrijan assalamualaikum salam dari Pekanbaru. Rami Jo dari Riau malam kau. Udah Arfik kau tadi cendana. Usah diurak parik batu di dalamnya berselim mado. Usah diurak lipek baju di dalamnya belenang ayam batu. Balas. Ya. Belenang ayam batu terakhir Atuh ha. Anca Udah Arfik. Bapantun jawek manjawek. Nak sama sanang kiro-kiro. Lah di kunci di KB arek. Dek udah Harpik nyurak yo. Ada akal kau dah. Ada akal deh. Anda dua pantun seriang kita Roy. Nak dua pantun sairiang. Malam kini awak bagurau. Walaupun hujan dian suajuo. Untung dah Harpik lay menyilau. Mangko kami lay sanang juo di kiro-kiro. Kau nak terpulang lagi. Jadi mak tiga pantun seriang mak balik lo pantun ayo. Mak San membawa pantun batigo saja kita menendangkan. Akam itu? Tidak satu keres ini naik suara. Kau bawa pantun apa diskusi? Jadi batigo kita menendangkan walaupun dioyak hujan malam kini. Air mata usah dibuang jangan kan baik itu. Cari saja ke pengganti nama baju merah. Standby. Dek lay hari sedang hujan. Dek lay hari sedang hujan. Mako badendang dan sejuo. Dek lay ada kini maasan. Mako ndak jadi membuang air mata kan ya betul. Jadi kita baca stek lo. Hari hujan mah. Di sana sadonyo kita baca seketek komen. Talambek wadir salam seni budaya Minang sela untuk kasadonyo. Yo kita minangkan dunia udah. Ufre Jeffrijan minta lagu Cik Anak Rantau kecil beliau. Roni Triadi assalamualaikum salam dari Lampang Tengah, salam dari Padang dah. Anik ni awak baru tahu cara koda. Yo ni kita hampir 1 tahun. Adri Kodal assalamualaikum sanak Batu Sangka hadir minta lagu Cik Palayaran. Darfik keceknya mantap. Wak Heri salam dari Jakarta Timur anak Gubalo. Mak Katik Majindo setuju gurau semalam untuk bersilaturahmi pecinta MBM di Rantau Jadi Rana insyaallah di bulan akhir April atau Mei. Chandra Rahmatul Aziz malam bainai Cik Uni. Malam bainai itu lagu kalau tak salah dah. Oh boleh bisa. Bisa ke Cik Tukang Dendang dah. Awak menyampaikan senyo. Anik-anik awak juga tinggal di Riau. Berkumpul orang di Riau. Ya Safitri Cimahi hadir. Nanda Saputra nan dari Pasar Bawan ikut lo Cik sana. Wak cok ke Bawan dah. Chandra Rahmatul Aziz baralek gadang Cik dah. Dan sana jangan lupa untuk menyebarluaskan ada 236. Lagi maningkek je malam ko. Jangan lupa lo subscribe YouTube nan baniak padon Cik. Tu nomor rekening lah ada di sini. Kita lanjut ke dendang. Singgalang tapi ayinya minta depa nonton setia kita namanya Mak Katik Maju Indo. Mak Katik Maju Indo. Sudah tahu boleh Mak San. Banyak kok tapi di sana awak nan meminta lagu nan alun tagih. Ada nan lah tadi bakanda, nan lah tabauan tadi bawa pelayaran itulah di dendangan tadi. Jadi masuk kandak balik menumpang saya kan tadi nak mak. Menumpang saya kan sebelumnya. Kini kok ada singgalang tapi iya malam bainai langsung Pak. Ya. Sudah tuh? Baru. Balam jalan tiang nih yo. Balam jalan. Kau ndak baboy anak. Dah boy anak deh.
Iyalah, dun sana di mana saja barada walaupun hari dingin-dingin orang gini. Walaupun tekong dingin, tapi hati lain tak dingin. Didaki balik kasih Gia kanda makati maju indoi hai lalai nan singgalang tadanga runtuh nan singgalang tadanga runtuh Tuhan tadanga runtuh tinggilah bukit gunung singgalah Tuhan singgalah Nanti galang Tuhan padanya runtuh lalai padanya cek jani gimana sama lah cok untuk mantap Nanti galang Tuhan tadang runtuh lalai tadang runtuh urang babaliat Tuhan inggo jalan lalai inggo jalan oi nan pai Tuhan bahati rusuh lalai bahati rusuh oi nan tinggal lalai daranda senang Tuhan oi di manyo bininyo hujanan indah Tuhan labe bana lalai oi labe bana taganang Tuhan di halaman
Sakinan indah Tuhan, oi saki bana lalai lusuh dilapi Tuhan, oi katiduran lalai. Dek kanda mama kati majo Indo tawa tapaso wirid kami sabanta. Selamat malam karena bersama dan menonton Minang Bagurau Mandunia. Sudah tuh malam jalan tiang oleh Pak. Adih lah. Malam Mbak Ina ibu malam jalan. Malam jalan. Ay malam-malam kini de mama, harilah hujan de Tuhan. Di malam kini de mama, harilah hujan de Tuhan. Badingin-dingin de kanduang, ay samalamku. Badingin-dingin de kanduang, ay samalamku. Terima kasih ya mama, kami unjukkan rekan dua. Terima kasih dun sana, kami unjukkan olalai. Lai menonton juwo Bagurau sampai samalamku. Lai menonton juwo MBB sampai malamku. Darilah sanjo dekan doang, kamilah bermain desayang. Oi yola dari sanjo dekan doang, oi kamilah bermain desayang. Oi nang badirna dekan doang, oi bunyi dendang. Oi nan baganti kami badendang. Oi lanang baganti dekan doang, lala detekong dingin desayang. Oi nande ulah tekong la kami, oh kini ala dingin desayang. Tapaso bajalan kaki dekan doang, yo kami pulang. Bajalanlah kaki lah kami, yo beko pulang. Kanda mak kati majo Indo ko alun alape yo mama. Kanda mak kati majo Indo ko alun alape yo mama. Bisa kami ulang yo mama, yo wirid Bali. Bisa nak kami ulang yo wirid Bali. Jaso mama naninda lai kata bale yo mama. Jaso naninda yo mama, ai kata bale dekan duang. Mama mananam de mama, oi budi bayi. Mama mananam de mama, oi budi bayi. Lagu laikah. Babon.
tiang tajorok rana koto tuwo sinanta tagak kampus unan sinanta tagak lai kampus unan nan bapak sana burung lakaran tiang kami nak tabang ka udaro enggeran tolong sadiokan enggeran tolong dekan duang lai sadiokan ainan bapak sana burung lakaran tiang kami nak tabang ka udaro enggeran tolong ya tolong lai sadiokan oh dan naya bimbang joragu dalam iokan duang bapalang denai manang gua banyakinyo denai manang duang ai tuan loe banyakinyo sayang tuan den maila tahu ibarai abu ruang nan joran tiang katampe inggo lai samantaro katampe inggo nekan duang oi samantaro simak dek mama ujung nyanyi nan bapan tuna bale mambale kok layak sanang kiro-kiro kok layak sanang ya mama ai kiro-kiro ai lain pulo burung dan kini ladi kurang disangka ame rantiang tinggi nan kanuang takkan najuwo tunyo halah 3 pula batirit-tirit iyalah mana porangi beliau baik bantu lecendon yo aku nyoha apo tandonyo orang koto tuo inyo bajalan raun sabali apo tandonyo bujang marando malam kini nyo mana porangi inyo latah kalau ze seorang antan ke bako lah nak imbong ke bako lah tuh tapi padang kata-kata itu beda itu formatnya beda tadi terang suara di sinan tuh nyoha bintang tamu lambek keluar siana mangican marando orang mana puak rangi baka basana setengah jam mau mailang sana tak kalau ste sana betul seriawan ayolah bayo dingin teh kaun cindun mana cindun teh lis Dingin mana mah? boleh dah Saiful on sampai pagi. Sampai. Saiful tuan ketek je. Sampai pagi 500k dah. Andri Kodal. Kau juga lalu susah cari huruf ah. Salam sana, kami sedang menangakan kini di Kadai Amdusun, Ado Datuk Sati Band mantap dan kawan-kawan Supayang Batu Sangka putarkan lagu Piaman Panjang cie. Jadi Piaman hanya sudah. Makati Majendo Mechan, insyaallah besok ambo kirim badon cie Asro Jojon. Jadi terima kasih banyak Makati Majendo. Jangan lupa dun sana bantu subscribe channel YouTube kita Minang Bagu Roman Dunia. Hari kini lah jam 22:48 masih ada sekitar 9 menit lagi. Merek ya. Dungko merek dia. Kena hari ada admin. Rangi banyak. Hari paujan. Nyumbang lagu cek mak nak rantau cek. Minta lagu nak nyumbang lagu doh. Kalau nyumbang lagu dari nal berarti nama lagu. Nyumbang PT kami nama nanti. Itu.
Lajar mungkin ada kadek baca. Baca lah. Ini kehilangan kata-kata lu mau baca cek. John. John tunggu sebentar. Karena si John jago lalu tuh kehilangan kata-kata kan. Ini tukang dendang kehilangan dendangnya. Iya tukang dendang kehilangan dendang santai kok. Kue talam. Apa kue? Mbok kue talam cek. Kita baca di sana komentar. Banyak mah yang melek malam ko 605. Jangan lupa di sana sedunia untuk selalu man-share supaya gerakan wako tarikh hadir menghibur di sana sedunia. Dan jangan lupa juga singgah ke YouTube dari Pak Autar Abdillah, semangat di sana. Bu Imi Saras malam cik den. Dendang cik lagu tak kurang di rantau. Pita-pita deh Frankfurt hadir, salam dari negari urang. Abdalifman Ahmad bagurau bagara-gara walaupun sinyal hilang-hilang. Mencerak cindur babaju merah rasa babalui orang nan hilang. Agak tarik sana cek beliau. Sampai pagi Safril Tuan Ketek. Malam mantap. Ya jangan lupa untuk jangan lupa untuk disebarluaskan, banyak yang menonton malam koma. Jangan lupa 200 orang paling tak 100 menonton berlipet-lipetnya. Modal MLM. Wah, yo dia contoh dia. Dia salam dia balik. Dia ke orang. Parakian. Nanda Saputra Effendi. Nanda sampai pagi awak bermain Ambo sadang menonton dari Pasawawan. Menonton sampai pagi, salam sana. Yo kami sampai sebalik baru sampai pagi nonton kan sudah. Manajerialnya dia bisa sampai pagi. 500k. Muksin Buyung, Indang Sari Bulan Cek Mak. Jambi hadir udah orang awak orang Solo. Yap. Andri GGS. Yusrizal Rangkuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam grup Minang Baguramun Dunia dari grup IKPL Kampung Baru Jakarta hadir. Selamat malam. Yas Safitri, lagu Kutambah Rendo Cek dah. Rinal JR minta lagu Cek Mak untuk anak rantau. Ambo dari Guntuang hadir. Erik Estrada. Di mana Guntuang? Guntuang kok di mana? Guntuang. Ya dong mah enam bas Guntuang lo deh. Tadi Cindun sama Teli sama Masan lah bapikir-pikir apa kalau dendang lah rapi empat dan ba lupa. Lah dendang lek wah. Guntuang ya. Sasesi lek konyo. Banyak nanalun lah. Putalah nang kasero. Ba masalnya Masan. Ari Paucan agak lambok cuma sama-sama lambok sekali. Cara berpikir pun lambok dia. Apa siapa kau tu baru tadi? Desa Baru. Desa Baru. Tele. Boyana. Nah, di sana kita sampai sebaris saja 3 dendang kita selesaian dulu deh. Bakalo, Masan. Boy anak taga agak balambok biar tapi tangih di sana di rantau. Dia suruh dia mengecek tu nyosan mengecek dia tadi, nak mengecek dah lah. Jangan awak surang kau agak parabo sana. Tapi bawa galak salah. Lah sairang dendang saluang jo lagu. Ditolong jo cek-cek dangal aku untuk janang. Lah sairang saluang jo lagu. Ditolong jo cek-cek. Saja admin lah ba mic baru. Tak kasih ngecek di muka merek. Kadang awak lupa-lupa. Cuanton. Cek. Kita bagurau badun sana. Walaupun 3 saja nembak main. Iya. Karena kawan labarana atau paso malam kini nyoboyan. Dan ngalah salon cindon. Iya, entah lah. Kita sabik sadonan dapet. Nak sama senang kira-kira. Tuh, karena kawan barana ketek. Baca gola sama long ko. Atunya babuai anak babuai. Nang kalalok picang kamato. Ancak jo salong saya menyampaikan lai pada mau tahu tajwo. Kayaknya. Jangan Masan, ampun Masan. Nan babuai
lapi ciangkan mato nan babuai lapi ciangkan mato ai biarlah ai mande marasai asalayan agadang juo asalayan agadang juo oi baganti laki toba adendang oi badendang ajoba main anak kandung lah capek lah agadang bulian daksa anang dalam hati biarlah anak anak kandung kanalah untung jo amun malam mandegadangkan jo amun malam ai mandegadangkan saya kasih kabagan indah adong asana anan tonton mendetenggang oi badendang samalam suntu oi bagurau di tengah malam oi bagurau di tengah malam kok gadang anak den bisu usah baun tuang mande juo usah batang yang setia malam coyko gurau orang Minang bagurau bayi boybo kok untung bisa anak menjadi orang tahu be jadi assalamualaikum konyol lagu lem masan
Minang bagurau lai mandunia, Minang bagurau lai mandunia, dape laki to samo basimo, dape laki to samo basimo. Saja dihampai lai dek karona, saja dihampai lai dek karona, batambah dingin tekong di buwenyo, batambah dingin tekong di buwenyo. Oi nandi agi oe ka desa baru lalai, oi nandi agi ande ka desa baru lalai, baduo kami yo mandendang kanyo, oe baduo kami yo mandendang kanyo. Oi nan basaba kan duang da ulu lalai, oi nan basaba kan duang da ulu lalai, saban talai donasio atibo, oi salaban talai badon ceko tibo. Ai nan malaki wakatu sampai, nan malaki wakatu sampai, lapekan hati yo nantaraga, lapekan hati yo nantaraga. Senteng ko alai yo kababilai lalai, senteng ko alai lai kababilai, barakasana hayati yawa, barakasana hayati yawa. Minta laju yo nantakan lalai, minta laju yo nantakan lalai, oi nan badendang sama ini, oi nan badendang sama ini. Oi saja diampai dek karona lalai, oi saja diampai awak dek karona lalai, oi sampai kini badan marasai, oi sampai kini oi badan marasai. Hai dulu lai duduk abasam muleda, dulu lai duduk abasam mulalai, kinilah acok bamanung surang, kinilah acok bamanung surang. Dulu lai wak menyiar radio lalai, dulu bapantun di dalam radio lalai, kinilah jadi tukang goreng bawang, kinilah jadi tukang goreng bawang. Tak akhir lai kata jangan apa. Sabong salah peri patang. Aku lagu bahasa Indonesia, Janang. Tuhan. Dua telaga cinta lah. Harus bahasa Indonesia tuh kan Dendang kok. Tapi Janang 10 laginya lagu gua. Pelah kok lagu kebangsaan. Pelah. Lagu kebangsaan. Cie di kaki gunung
inyola sudah jadi rapulai anda saja dapat inyola sudah jadi rapulai kok bilang aja rapulai kok Imanin jawab padila masa batang kape batinda jalan atiri saunan dan bau gala oi bapa ne mangandua hujan sabantalai awak kapulang ai minggu katiba di sambung pulang ai talika kami ai rantang panjang buahnya tolong kapal liaro tali kami rantang panjang buahnya tolong lai pelihara Ya, dun sana Nina Maguna Momen Dunia. Terima kasih banyak atas partisipasi nonton, Amanser membagikan dan tentunya lanjutan ya badoncek merek 5 putanya. Iya, terima kasih banyak dan sanak sadonya hadir di Siko. Kita acara kita sarupo besok Satyo hari Jumat pukul 8 sampai selesai. Nah, di sana jangan lupa pulo hadir di channel YouTube kami di Nina Bagorama Dunia. Di sini ada dendang, ada podcast, ada berita tentang Minang. Pokoknya banyak hal bisa kita sampaikan di sini. Angkot. Ada yang ada sampaikan dia? Jangan lupa bagikan live yang lah direkam, kemudian bisa konten di YouTube. Jangan lupa bagikan, itu bisa dan sana dukung, tidak di hari live saja, bisa di hari-hari lain. Ketika luang bisa menonton podcast informasi tentang yang informatif ya Dajan. Kemudian vlog jalan-jalan itu baru cie rencana kalau banyak. Mungkin itu baru Dajan. Ya, terima kasih banyak dun sana. Itu kita pamit dulu. Terima kasih banyak. Mohon maaf kalau ada salah ucap salah kata. Ada Mas Anami di Siko. Menciko step mak. Mas Anami di Siko. Ada. Yo Telis. Ayo. Cindun di sini. Nah, terima kasih banyak dun sana. Akhir kata kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.